E ta nasé na Kòrsou diesinku di febrüari diesnuebe seis kuater. El a hasi hopi na Kòrsou, el a kanta den bandanan grandi na Hulanda. Awe nos ta papia ku Edsel Pieternella. Nos ta bek un djisei den Dale Clave. Hey! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro. Siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Mi agora a pasa buska nan ku bus. Pa bo sa no, antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kononé? Boneiru, ayera pawe, Tur djarason ocho or di anochi ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru ayera pawe aki na Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Pa medio di e komunikado aki Flamingo TV kier a partisipá ku tur kliente ku bishita ofisina di Flamingo TV mester hasi uso di hand sanitizer i mester tin un tapaboka bistí pa drenta nos ofisina. Esaki komo protekshon di abo mes komo kliente i nos empleadonan. Kòrda huntu nos por gana e bataya. Flamingo TV ta gradisí pa e komprenshon i ta spera ku bo por konta ku bo koperashon. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Saludos oyente, bon bini den Dale Clave, awe awe trobe hopi interesante pasobra awe nos ta bay papia Ku un di kantantenan ku a destaká na Kòrsou, na Boneiru, na Hulanda, el a kanta den banda grandi na Hulanda tambe. Nos ta bai papia awe ku Edsel Pieternella. Edsel, saludo. Giovanni con cosa bisa. Los ta, los ta on. Anto el a bisa, el a bisa bosnan, Edsel a bin ku un CV, bo sa e nan ta bin Nan ta traha CV pa buska trabou keseinan. El a bin ku un CV musikal. Nos tin ate aki, ata prueba aki. Danki. Asina mester ta si. Asina mester ta eigenlijk. Danki pa asepta nos invitashon Edsel. Konta nos, laga nos wak aki pro punto numero uno. Infansia na Kòrsou. Bo a nase na Kòrsou Edsel. Na Kòrsou nase si. Bon, loke mi ta konta promé ta mi bida normal, despues mi nos bai den muzik, pasobra ya e ta hopi interesante, no, no, no. Pero ya, pero ya, mi ta mi ta hopi abrí, mi ta kombersá mi kosnan trankil, pasobra ya, ora bo ora bo ta bon mucha ta sni, bo ta hopi fásil. Sí, sí, trankilo. Sí, anyway, sí, ma na Kòrsou mi a nase den e bario di Santa Maria, Pero mi a crece den mi infancia chikitu, nos a nos tabata na Marchena. te ku mas o menos seis, shete aña. Despues nos a bole bai bek direkshon di direkshon di Santa Maria, Roosendaal eigenlijk, kaminda mi mamanan ta biba te ainda. Pero laga bisa ku e ora ei bo a krese, nos a nos a kuater ruman na kas, dos ruman muhé mas grandi ku mi, ami ta di tres, tin un ruman hòmber mas chikitu ku mi. Asina nos a nase, nos a krese, pero laga bisa musikalmente nos no tabata, nos no ta un un famia ègt musikal. Ke men den mi den mi famianan na kas ta mi so eigenlijk a a skohe òf a haña mi den e asuntu musikal ku mi ta kanta Pero i e ta ku mi kore ta. den e sangre si di unda e parti musikal e a bin anto? Bon, bo sa, pa kolmo. Mas leu den famia? E ta mas, si e ta mas leu pasobra Ok. pa kolmo ai e siman aki mi mi yunan ta puntra mi, bo sa kon, ku Ku nos no tin arki artista famá den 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 famia famia. kesei nan ore. Awor mi Ok. di ku nan, bo sa kiko? Mi tin ku puntra oma, ke men di mi mama, pasobra segun mi nos tin un un band ku Celia Cruz. Sí? Sí. Anto, Interesante. sí, sí, Ah. sí. P'esei mi sa, mi mi konta esei nunka, pero No, mi pero ta sa, mi m'a bèl'e ta sa. puntr'é, m'a bèl'e puntr'é, anto e dia e tin e tin ku buska informashon pa mi. Anto loke a pasa ta ku den di parti di su famia awo, pasobra antes na Kòrsou Celia Cruz tabata bini hopi bai bin bai bin. Anto e tabata bisa mi ku e tin un un primu òf ta akto primu di dje, di mi mama e ora ei, un mi ta kere e sei su tata òf tio a fayesé. Anto e ora ei Celia Cruz a bin Kòrsou pa dera. Anto a base el a bisa ku segun nan tin un len kuné pasobra antes bo ta tin hopi di antiano ta bai Cuba bai traha ku tur eseinan den antes nan promé ku ku Shell a bini ke men di ainda si bo bai bek Cuba tin hopi boneriano ku ku antiano ku ta ku tin famia ke men ku ta famia di hendenan ku ta biba akinan ainda pues esei den e banda ke men esei ta esei ta un. Pero for de rest e di e parti ei tambe mi sa ku tin e parti mi mama su famia mi sa tambe ku tin basta di e e tionan ku ta toka kitara i tur eseinan pasobra e e tempo ei tabata otro tempo no bo no ta tin mas musikalidat manera nos tin awor ku elektronika eseinan bo ta haña nan mas mas bien ku kitara instrumentonan chikitu manera tin na Cuba te ainda awor aki. Anto esei, esei tabata esei. Pero, asina ei bo ta krese na, na Marche, na Marchena, ke men ku ta un bario duru pa bo krese, i ami mi so chikitu den, den, ami ta, ta ami ta e, e, e hòmber di, e hòmber mas grandi den kas, mucha hòmber mas grandi den kas, pero ami ta di tres, kòrda bon. Anto mi a bai skol na, na Pia School, ke men Pia School tabata un skol patras di misa di Wishi, Anto einan bo ta kana bai, krusa kaminda i yega einanan. Esei tabata kaminda pa bai skol. Tabata un skol di mucha hòmber so. E tempu ei ainda tabata, despues nan kambi'é si, mientras mi ta bai skol, ku mucha muhé ta apart, mucha hòmbernan tabata apart. Si, te tur wega rei ta di. Si. Anto ke mi mi ruman muhénan no ta, ke mi no a bai skol ku niun hende nunka e ora ei, pasobra dor ku ta mi ta e ruman hòmber mas mas grandi, mi dos ruman muhénan a bai un otro skol. Anto ami bai un otro skol, anto mi so. Anto e den un bario asina bo tin ku mete la mano pa bo pa bo sobrevivi. Ke mende mi no mi no nanse fasil e ora ei. Anto asina nos es e kos a sigui, despues di seis aña shete aña nos a verhuis. Nos a sali for for di Marchena, pero mi a pasa bon si, mi ta kòrda mi ta mi tin bon rekuerdo di Marchena. Pasobra mi ta kòrda ku por ehèmpel musikalmente Tabata tin un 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 sala di fiesta di comeback, mi ta kere un hòfi le ta ta, no leu for nos kas. Anto tur, kasi tur wikènt ora tin fiesta, awor mi ta komprondé ki tabata pasando, pasobra ku bo chikí bo no ta sa, anto bo ta atende laga bisa e e montuno ta zona. Anto e piesa ku tabata zona hopi e tempu i tabata e piesa di Cheo Feliciano, Kanta, kanta. Y olvida tu dolor. E piesi. Anto mi ta kòrda e tabata hete temp ei. Anto tur anto ora ei tur no tur ora ku tin fiesta mi ta kòrda e piesi ta sona. Bo sa kon kanta y olvida tu dolor. Anto nan ta bai baila. Pero ya mi ta bai wak fiesta pasobra ta kuantu aña mi por ta tin kuater tres kuater kuater sinku aña na banda mi ta ta. Entonces mi no mi no tabata bai fiesta. Anto banda di ne otro banda di kaya kaminda nos tabata biba tabata tin un banda ta train si. Ante banda tambe, segun e banda ta ensayá, bo ta skucha nan toka. Segun mi ta Castaner e banda ei ta di e gainan Castanernan di e tempu ei, segun mi ta nan tabata toka e tempu ei. Tabata ensayá òf biba e banda. Pero ya, esei mi no mi no sa presis si ku ta nan pasobra ya, kòrda mi ta chikitu. Pero asina, despues di nan nos a bini mas Santa Maria, Roosendaal. Anto ya. Mi no a dor ku mi famianan no tabata ègt musikal, toka kuentu kos den kas keseinan. De bes en kuando mi tabata tende si ora mi a kuminsá bai skol, mi a bai skol mas, mi a kuminsá bai mil, anto einanan mi a kuminsá tende mas muzik. Pasobra bo ta haña kontakto ku otro hende, bo ta haña mas interes keseinan i bo ta kuminsá papia mas di muzik tambe, anto ya bo ta bo ta bo ta mas liber pa pa hasi esei. E ora ei mi a kuminsá ku Mel i ku Pies tambe bo tabata bai misa. Pasobra e skol ta bai misa, awor mi sa ku e skolnan ta hasié, pero tin ora ku laga bisa bo ta yega un djamars òf un djaweps asina aki òf djabièrnè, nan ta bisa awe ta misa ta bai. Keme henter e skol ta kana bai òf e klas ta kana bai, tin un servisio di misa bo ta hasié, despues bini bèk mèrdia tambe. Si ta tin e weganan ei. Anto asina ei mi ta kòrda bo ta gusta, bo ta gusta tende e akustik di misa. Pasobra bo ta kanta, anto bo ta sinti kon e echo ta bai. Einanan tabata interesante. Pero esei ta misa katoliko. Pero banda di diesdos, diestres aña ei, nos a nos a kombertí for di katoliko nos bira atventista, mi famianan. Anto mi tambe bai aden e ora ei. Anto mi a kuminsá bai misa di atventista. Anto einanan e misa atventista ta mas tin mas ke ber ku muzik, bo tin bo ta bira bo musikalidat ta mas importante ei banda ku un misa katoliko. Na misa katoliko tur hende ta kanta huntu òf bo tin bai ègt den e koro di misa, anto esei no a interesá mi nunka. E no a interesá mi na misa atventista tampoko, ke mi nunka mi no a kanta den e koro di misa. Loke sí mi a kanta ta den e koronan, e gospel groupnan. E gospel groupnan i komo solista, pasobra mi a sinti semper ku tin ami ke bai. Esei ta ki ki tempu bo kuminsá ku e parti di Di solista? Di si, si, di Mi a solista. kuminsá, mi ta kalkulá dieskuater aña nei, Oké. dieskuater aña. I banda mi a kuminsá pasobra mi ta tin un amigu ku tabata, ku mi a konosé na e misa, anto e tabata kitarista, anto su tata tambe ta kitarista, su kasa ta bon kitarista. Anto el a E ta tin un kitara ku e no tabata usa mas, anto el a bisa mi, Ya, si bo kere, mi ta mi ta bend'é be. Pero mi a kumpra e kitara serka dje, anto e ora ei, ki nos a hasi? Nos a kuminsá train un par di piesa. Ami ta wanta e akòrdnan básiko, anto e ta pik hasi tur e franjanan bunita. Anto asina nos a kuminsá ku kurashi, pasobra na misa nan ta ariba, ke mi ora bo bo kanta falsu. Sí, bo kanta falsu, no ta bisa nada. Sí, no ta bisa No tin ni amen. batimento di man, No ta bisa nada amen, tampoco. no ta bisa amen. Entonces bo tin e kurashi di sigui kanta, bo bisa ya tòg nan a purba, bo sa kon. Dus asina e kos mi a kuminsá kanta na misa. Esei tabata tempu mi ta di dieskuater, diesinku ei bandanan. Oh wara, mi ta mira aki tambe den tweede klas bai un regalo di un piano di regalo. Sí, esei ta, esei ta, tempu mi ta chikitu chikitu mes, tempu mi ta shet, sei, Pero shete, bo ta, ocho. pero bo a siña toka piano tambe? No, no, Ah, no, ok. esei ta, esei ta, tabata un kek, pasobra ke a pasa, ma un piano chikitu asina aki. Anto den klas e jefrouw a puntra, Ken tin un instrument pa nos hasi algu. Aha. Bo mane? Anto ami di ku hopi kurashi mi di, si, mi tin piano, mi por toka. Bo sa kon? Sí. Anto e di ku mi si, wak e piesanan na kas e ori. Bo mane? Anyway, mi a wak un par di kos, pero ya, ta ki mi sa. Anyway, mi a wak un par di kos riba mi, pero sigur mi ta sona masha mal na skol. Pero tabata e idea atrobe, anto nos hasié na kos. Pero Mi no hasi nada ku piano mas. No, biniendo bek riba e kantamentu den misa. Bo no hende ta bisa nada berdad no. Bo tin ni batimento di man den misa. No, tur e bisa amen. Si. Anto riba sa ku e ta bon. Anyway, ku bo por sigui anto. Nan tira webu. Si, anyway, ni tomati. Anyway, bo sa sigui asina. Despues e ora ei, tempu ora mas di dieseis aña, mas of menos, te ku mi diesnuebe aña, m'a slow down un tiki ku baimento di misa. I tambe ku kantamentu ku musikal. Loke si mi tabata hasi, mi tabata skucha piesa. Mi tabata skucha piesa, anto e salsa a kuminsá interesá mi komo ritmo. Mi no sa dikon, pero tur hende ku ta hasi salsa tambe bo sa e ta kontagioso. Men di bo ta kuminsá sintié pero bo sa di unda. Anto mi di, hey, mi tin e gospel, mi tin eseinan ta hasi, pero mi ta sinti e ritmo tambe. Anto e ora ei ma ma tabata tempu ku Ruben Blades, Willy Colon e tempu ei ku nan a saka e pies e e album Canciones del Solar de los Aburridos. Esei ta e piesa di ku ku Te Están Buscando, Pedro Pedro Navaja e tempu ei e piesanan Ah, ok, ei. esei ta aña den setenta nan ei no? Setenta i piku? Esei ta 70 ne. Sí. No, no, 70 y pico, 70 y pico. Sea, Pa década, cu 80. década 70. Sí, década 70 pa cu 80. Correcto. Einan, einan, anto ora esei e interesante pasobra mi tabata gusta e combinatie di trombon vooral cu e stem di Willy Colon cu Rubén Blades. Nan ta toca cu trombon so? Sí, trombon so. Correcto, Sí. dos, tres trombon Sí, ei. correcto, sí. Yeah. Anto, E haci armonia nan ta tin, Sigur, berdad? sigur. Sí. Anto la di trombon, anto e armonia tambe cu stem, cu men di vocal. Pues nan no tin trompet, anto e nan mes ta cu e afinacion, ki ki, ko ko, ki, ki, si, asina nan ta sigui bay. Anto esey tabata algo, pasobra semper Willy Colon, si bo wak Willy Colon a cambia salsa. E ta composita, e ta aregla, pero e ta bini cu algo cu hopi bia e otro artistanan no tin. Ke ben di esey anto Ruben Blades dor di su manera di canta tambe y manera di composita esey tambe e combinacion tabata bon. Jammer cu nan split si despues di aña ochenta, 82 ta y nan kita fe otro. Ento esey tabata hopi jammer pero ya ta cos cu cu ta pasa. Abo gusta Ruben Blades ta bo ta bo cantante preferi? Esey tabata si esey ta mi cantante. Su su sistema di di trece e e su bo sa su letranan foral. Si pa mi letra ta hopi importante, hopi importante, pasobra ku laga bisa si bo wak tur e e of mayoria foral e tempu ey tur ta bamos a bailar bamos a gozar pero Ruben Blades tabata tabata ta bin ku un un kontenido e tin un mensahe of e tin un protesta o algo asni pues bo ta mira ke ta soste ke tin mas miho despues tambe Juan Luis Guerra ku kuater kuarenta tambe bin asni Juan Luis Guerra tambe ora e ta skibi e ta skibi ku e kens. E ta sibi kos na tino. Awor ku tur rèspèt si pa tur kompositor, esei ta kada ken tin tin ora bèrdat tambe bo por toka un piesa di Vamos a bailar, vamos a gozar, vamos a olvidar. Anto, pero. Nos ta kiko loke ta interesante. Interesante pa nos tòg pasa un pida di e kantante ki Ruben Blades. Pa mi tambe ta un tremendo kantante, komo wat betrèft letra, su areglonan tambe ta grandi semper. Ruben Blades, un di grandinan. Sí, sigur, sigur. Un di Anto esei, grandinan. esei bo ta mira den e areglonan i te ainda awor ku el a retirá sí, el a bisa ta ta hasi muzik mas, el ta kanta No? mas, sí. Sí. El a el a hasi un farewell tour, manera mi a komprondé, Ok. anto awor aki e ta e ta e ta kla, e ta den politika. Ok, ok, mi ta sa e pidi. Sí. Bo carera musical, laga nos ban Hulanda un rato, laga nos ban Hulanda un rato, prome cu e parti aki, nos cera e parti aki, conta nos, Hulanda, bo ta tin, bo a canta den banda grandi na Hulanda? Sí, mi a canta den Orquesta Santiago, mi a canta den Siembra, Palante, Salsique, Eddie Salsa, Ibi Salsa, basta. Tur e salsa ta. Basta salsa ta tin. Sí, y tambe m'a hasi, m'a, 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 mi ta tin mus, musicalnan tambe ku m'a participa den di teater, keseinan, la bisa Tula. Komo korista. Komo korista y komo liedzang. Sí? Komo Ok. liedzang, sí, sí, sí. Ok. Den e, e, por ehempel, e proyecto Tula, Rebelion, ku tabata tambe ta hopi interesante. Te de Caribbean Cocktail, einan sí m'a hasi komo backup, pero esei dor ku m'a drenta den e programa lat, òf nan a pidi mi lat anto, anto m'a backup so pa nan. Pero tabata programanan interesante ku laga bisa ku akinan bo no ta haña nan fásil na Kòrsou, mi tabata haña e proyektonan ei fásil pa hasi. Pero mi tin ku bisa sí ku laga bisa ku musikalmente e semper muzik no tabata mi mi manera di gana mi pan. Pues semper e tabata mi tabata mi ta tum'é hopi na serio, profeshonal ora mi ta aserká muzik pero no ta mi manera di gana plaka pa mi biba. Anto esei ta hasi un diferensha si den sierto musikonan ku ku sí ta hasié asni. Hasié na serio, manera abi mes. Sí, sí, ku tur rèspèt, sí. Pero bo bai bo bai lès di kanto na Hulanda tambe? Korekto, sí, sí, sí. Sí, pasobra mi no ta a bisa manera bo tambe ta asina bo ta bo ta trata di ta profesional pasobra mi a bisa ku mi ta mi ta mi ta mi ta mi tin otro trabou anto mi ta kanta tambe pero esei ta nifiká ku ora mi ta kanta mi tin ku kanta profesional si i si mi ta ku un grupo e grupo tambe mester sí pasobra e públiko e ku ta paga nan ta paga anto nan ke sa kiko esaki ke saya no nan ke kalidat anto esei bo tin ku hasi p'esei laga bisa na Kòrsou dor di mi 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 background di gospel y mi background di salsa, aunke mi no a canta salsa na Kòrsou, mi no a canta salsa na Kòrsou, esei m'a bai kuné Hulanda. Anto na Hulanda e ora ei m'a haña un un fusion e ora ei di e calidad di bos di musicalmente di gospel y e calidad di salsa ku a bini hunto na momento ku un banda ku tabata na na Hulanda a kibra. E banda a kibra, un banda mi tabata fanatico di dje. Pero mi no canta cu nan. Anto nan a split den dos, un parche gai nan bay toca pa orkesta Pegasaya y e otro e otro banda keda ki banda. Anto e ora nan a bisa ok ki nan ta haci, ke sobra gai nan ta haci bo sa con. Anto nan a a bisa nan bon mi por canta pero mi no a canta salsa nunca corda bon si mi por bay haci'e. Nan di ok laga nos ban si nan ban si anyway nos a yega pero ensayando ensayando nos a bai nos a ensaya nos a kuminsá e prome ensayo nos a tin un piano un sax un cowbell ku dos kantante asina e banda kuminsá. No pero bo sa asina bo ta train miyon no awel si paso ainan ta bo ta riba bo mes. Si bo bo stènsha bo yuende yes bo bo lent. Awor ke a pasa ke nos a kuminsá si un piano un sax Dos kantante ku un cowbell. E mesun dia ei ku nos bai ensayá, a bini un gai bin wak nos ensayá. El a tende bochincha. E dia el a gai bin wak la kita pasa. Ora el a yega lugá e disi ku e ta kitarista. E ta kitarista anto e por toka bas un tiki. Nan di kuné, si amo bin bin anto bin anto no. Anyway el a keda un rato asina ku el a bai. El a bai nos di e gai no bin nunca mas. Bo sa con? Pa nos sorpresa, despues di mei ora el a bin bek. El a bini bek, el a sinta wak nos ensaya sneki, el a manda cerbes, tur esey. Siguiente siman e gai a bin bek nos tin un basista. Ey, bon. Bon, ne? Ke men di asina e cosa cuminsa cana, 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 te despues hende a drenta. Mi tin cu corta un rato, señor Gilson. Nos tin cu bai cu un corte comercial. Ok. Shonan. Permití nos, ora ku nos ta bèk nos ta sigui riba e parti, pasobra nos tin pa bo tambe un pida di Orkesta Santiago, no? Sí. Pa bo, pa bo wak tambe kon Estel ta move e ideanan. Nos ta bèk en djis, keda ku nos. Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos. E kanal netamente boneriano. Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Mi agora a pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa medio di e komunikado aki Flamingo TV kier a partisipá ku tur kliente ku bishita ofisina di Flamingo TV mester hasi uso di hand sanitizer i mester tin un tapaboka bistí pa drenta nos ofisina. Esaki komo protekshon di abo mes komo kliente i nos empleadonan. Kòrda huntu nos por gana e bataya. Flamingo TV ta gradisí pa e komprenshon i ta spera ku bo por konta ku bo koperashon. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, nos ta bek den Dale Clave, hunto cu nos ta papiando awe cu Esther Pieternella, do nos a keda na e basista. Sí, e basista bin bek. E basista a bini bek y nos a sigui. Anyway, pa haci e verhaal no mucho largo, pasobra mi sa cu mi ta papia hopi, e cos a e cos a culmina cu nos a lanta e banda. Ante banda aki, mi ta kere si tabata 93, 94. Nos a sali, enton tatin un par di gai ku no ta no tabata kere den e banda. Nan a bisa e kos aki ta bira nada! Bo sa kon? Anyway, nos a haña un toká den kaya na Rotterdam. Kaminda nos a nos a perform. E banda ta sali Riba stage. riba stage den dia tambe. Ke men di kos di dos or, tres or di merdia. Ke men bon por skonde. Anyway, nos a Tal bai nos a zona, nos a zona y e persona cu a cu a huur nos pa nos hacié a bini e tabata satisfecho cu e banda. Asina nos a cuminsa haña toca. Nos a cuminsa haña toca y na no aña 94 nos tabata den carnaval di Rotterdam. Nos tabata den carnaval di Rotterdam y nos a tin un bon sonido pasobra sonido un banda no papia di banda pero sonido ta esencial. Importante. Esencial. Nos a tin bon nos a tin e e. E kompania di zonido mas mihó di Hulanda ta Focus. I Focus tabata e e e kompania ku a regla nos zonido riba e karosa ku nos ta ta di karnaval e tempu. Ke men nan mi tabata den tumba tambe. Ke men di ya, esei tambe ta algu ke men despues di esei mi a kuminsá kanta tur kos. Nos tabata den e karosa i nos tabata pasa den un kaya di Rotterdam, manera si bo por kompar'é ku Kòrsou, bo sa e kasnan bieu den Punda, Snei ku Steeg nei. Anto e zonido tabata asina pisá ku e kos ei a kuminsá feedback den den aire liber. Sí, sí. Asina powerful e zonido. Anto e gana mester a bai un tika asina di che. Anyway, henter e kaya Rotterdam, nos a sali mihó banda di karnaval na aña 94. Di dos aña 95 tambe nos a sali mihó banda, esei tabata ku e banda ku yama Rica Banda. Ah, esei tabata Rica Banda. Rica Banda. Esne e banda a desaroyá. E banda mes a kuminsá ku e basista, ku eseinan. Despues nos haña otro basista sí, ku esei dia no tabata tei mas, pero esei a desaroyá bira asina. Asina nos a lanta e mesun ba, nos nos a keda ku e banda. Pero semper nos a tin, nos a sali tambe den korant. Ke men di e e ta tin un tin un korant ku yama Algemeen Dagblad e di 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 Rotterdam. E front page di karnaval tabata tokante e banda. Ke men di den dos aña nos a subi di un un par di gai den un zal ta bati bati kampana ke eseinan. Nos a kue mihó banda dos bia tra tra dos aña tra e otro 94 95 na Rotterdam. Interesante. Mi ke televidente Mi ta kla ku bo wak un pida di, esaki ta Orkesta Santiago, no? Orkesta Santiago. Orkesta Santiago, kon Edsel ta move den Orkesta Santiago. Ban wak e. Orkesta grandi, esei ta Orkesta Santiago. Sí, Orkesta Santiago ta tin ta tin, mi sa ku ta ainda nan ta eksistí, pero tin un un orkesta di Tilburg, Orkesta Poder Latino. Anto Poder Latino, ami no a toka den, pero Un persona al of algun persona di Poder Latino al sali for di Poder Latino bay lanta Orkesta Santiago. Nan a lanta Orkesta Santiago sin si mi no tabata no mi no tabata den e proceso di lantamento di e banda. Pero mi a bin comprende cu nan a lanta e banda. Y loke a pasa ta cu nan tin e banda pero nan no tin cantante. Of e cantante ta bin bay bin bay bay pasobra bo tin cu inverti den un banda musicalmente pa e banda por bay dilanti. Si bo no hasié, ba no ta kuminsá kana. Na e momentu ei nan a disidí kiko nan ta hasi. Pasobra nan ta hañando pedido di toká, pero nan no tin e kantantenan. Bo no tin dos mucha muhé ta kanta, pero no tin hende hòmber pa kanta pa toka pa kanta ku e banda. I e e direktor musikal, doño di banda, disidí ora ei ku e ta e ta buka e bandanan nu buka e tokánan numa, despues ta bai wak e ta e ta haña. Pasobra ora e ta bisa e kantante bèrdat. Ku mi tin tantu toká, anto ori bo ke bini, sí, e ta bira mas interesante, anto asina el a disidí. Anto e na aserká ami, na aserká ami, i mi a drenta outo, ami ku un kantante mas, nos a bai. Nos a bai, nos a yega inana, nos a yega inana asina aki, i nan a bisa, bisa e ori, sí, ta i tal kos, ta i tal kos, mi tabata sa si ki e piesanan ta ta, mas o ménos, nan a bisa un par di piesa ku mi no ta konosé tampoko, nan a bisa mi, oke, ban, one. Despues mi di, ok, hisa buta. Nan a puntra mi, bo tin ku warm up? Mi di ku nan, no, no mester warm up. Hisa nos a hisa buta, tu me vuelves loco, e piesa salsa ei. Esi. Nos a yega hisa buta sneki, despues nan a toka Moliendo Café. Moliendo Café tambe nos a dal sneki. Despues mi ta ripará nan tur a kuminsá ta wak otro, wak otro, wak otro, pasobra nan di, hey, nan nan haña un kantante aki, bo sa kon? No pa broma si. Pero anyway, nan haña un kantante aki. Anto asina e kos a kuminsá kana ku Orkesta Santiago e ora ei. Nan a bini, e mucha muhénan ku tabanta koro ku eseinan, nos a bini un bia huntu, un bia. Nos a bini huntu, nos a wak 21 piesa. 21 piesa nos a pasa den un anochi, e e kantantenan so. Ok. 21 piesa, siguiente weekend nos a kuminsá toka. Anto tabata tin ke men di e mi por ya semper ta diskutabel bisa si kua tabata e mihó banda etcetera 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 pero nos kalidat tabata hopi altu ku bo ta haña ku nos ta toka na televishon nos ta toka asta den reklama nan a traha reklama laga bisa belastingdienst di Hulanda a traha un reklama anto e mester un banda pa back up Nos a bini bin hasi esei pa nan, ke men basta kos nos a hasi. I tambe na Hulanda òf den e bandanan ei ku mi a toka anto, bo ta toka mas trankil pasobra e ta mas mihó areglá, kos ta mas mihó prepará pa e músiko. Bo tin bo kleedkamer, bo tin bo preparashon, bo tin tur eseinan ku ta kosnan ku eigenlijk nos mester eksigí akinan tambe. Bueno, shownan, mi ta kere ku tur hende na kas i loke skucha Edsel kanta. Un piesa. Laga nos mandal un cos, un piesa. Esa nos ta mandal un piesa. Ok, ok Giovanni, kiko nos ta bay dal? Na swak aki, bo ta corda esaki? Ahí! Mi ta compra laga. When your legs don't work like they used to before And I can't sweep you off of your feet Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? And darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe it's just part of a plan. Me, I fall in love with you every single day. And maybe just to want you I am. So, honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. We found love right where we are. We found love right where we are. Edsel Pitonella, no hasi wega ku kos serio, ruman. Tremendo, tremendo, Thank you, thank you, tremendo, thank you, tremendo. thank you. Tremendo kantante di un basta trayektoria basta largu shownan. Awor nos a bin, laga nos bin Boneiru un ratu, Edsel. So na Boneiru ki tambe nos hasi basta kos, hasi basta kos na Boneiru. Nos tambe so. Ami ku Edsel a move hopi bon aña pasá. Korekto, si. Aña pasá. Konta nos, ora ku bo a yega Boneiru, kiko a pasa bo yega Boneiru? Bon, musikalmente e promé aña mi no a hasi kasi nada. Loke si mi a hasi pasobra mi a kuminsá komo direktor na TCB na 2013 i nos tabata tene Taste of Bonaire i unu di e Taste of Bonairenan ku nos a tin un banda, mi no ni kòrda kua banda ora aki ku nos a ku a presentá, mi a subi un bia anto mi a kanta. Mi a kanta un di e piesanan di Joe Arroyo segun mi. Anto segun mi pero anto e guy di e banda mi no ta kòrda ta ken tampoko wak a a tira e kos den laira. El a tira e den laira i bisa amo pero mi ta kere dor ku mi ta direktor mi ta kere bandanan lo pensa ya e guy ta bai hasi kos ei. Aunke ya mi ta mira nada aden paso hustamente Ora bo tin un trabou ku ta hopi eksigente, bo mester tin algu pa dibertí i pa hasi otro, pa kambia ambiente, pa bo keda muchu serio, serio, serio henter dia. Anto e kombinashon ta bon i ta ta mi hòbi i pakiko nò. Anto e ora ei mi ta kòrda sí ku e banda Los Ídolos ku. e pianista Byron Tromp. Si. Anto nos a ensayá un par di bia, nos tabata ensayá un par di bia na e sede di partido UPB. Si, ok. I nan nos a ensayá i e tabata bai bon. Anto tambe ta un banda manera mi a kustumá ku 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 blazers, ku brass section. Anto, pero ki a pasa mi kier ser trompetista. ku tabata e direktor musikal, el a bai Kòrsou o algu asina a pasa i e no despues e banda no a sigui. No a sigui mas. E no a sigui mas, mi no sa dikon ke a pasa despues i despues e ora ei e otro kantante Papito a aserka mi anto el a bisa mi by the way di komo ta bini serka serka Son Boneriano. Anto asina ei bo mester sa. Papito tabata kanta den Los Ídolos tambe? No, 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 no. E no tabata den Ídolos. Ah, el a canta cu bo den Orquesta Santiago, si? Corecto, si. Ah, si, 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 m'a mir'é, m'a mir'é. Si, si, si. Na Orquesta Santiago, na Hulanda, ke mi conoce Papito for di Hulanda. Si, corecto. Anto, anto ora el a, ora m'a bini aki nan, m'a bin tope aki nan. Si. Ta plan nos a traha. Ah, si. Si, si, si. Si. Anyway, anto e ora ei, el a bisa mi si cu tin mester di cantante, despues nos, ami cu bo a combersa, anto asina ei nos a, nos a drenta den un areglo pa sigui move den e direkshon ei. Anto asina bo a mira ku Son Boneriano e ora ei, nos a sigui kuné. I awor aki, ya ultimo dos aña, ta dos aña kaba, òf mas ku dos aña, ku nos tin e mini son, ku nos a hasi. E mini son, si, nos ta moviendo, paso, ya, bo mester banda grandi, shonnan tin bia. Banda grandi ta ègt pa hòbi. E no tin sèn den dje, esei ta promé, anto e ta hopi difísil pa bo mantené un banda grandi. E sombra den riano ta ei ke tu bai, pero bo tur hende sa di e situashon awor aki. Sí, sí, dor di e situashon ku nos ta den awor aki, bo no por, ya, e e e públiko òf e te na ora bo ke tene un fiesta mes, bo no por. I un fiesta i òf un un evenemento chikitu, Bo no por hasiele ku un banda di dies, dies piko persona. E ora ei bo ta, bo ta kondená na hasiele pa dos, tres, ku dos, tres artista den un setting un poko chikitu, kaminda ku tin ménos rísiko di e problema. Mi a mira poko dia nei na na Kòrsou, mi a mira na televishon un kanal kon nan a Bo ta un banda toca, anto e do e cantante lead mas dilanti, mi sa cu bo wak e coy, anto e e backup singers nan mas patras cu cosnan dilanti, asina di shit nan dilanti, anto e tocadornan cu no ta canta cu mondkapje bisti, e ta e ta un mal idea, bo sa. Si, pero e publico, pasobra e publico tin cu. E publico, wak ami, poco di mi ta combersa cu hende, anto Mi sa dikon wak e públiko bo tin ku hasié na promé lugá den un lugá habrí, esei ta promé kos. Anto hendenan separá ke mende bo ta hendenan ta bin por ehèmpel un grupo di hende abo ku bo kasá por ta ku un òf ku bo famia anto bo ta sinta den un manera un Un unit un unit un unit un booth òf bo no sa kon nan ta yam'é anto bo ta wòrdu sirbí eiden si bo ke balia Bo ta sali balia einanan, bai pa den bek. Men di un sistema asina. Mas privá, si. Mas privá, abo ku bo hende, bo no ta kana buska ken pa balia kuné, ku kiko, ku kòne. Bo comprende? Abo ku bo hende. Bo comprende? Manera bo bisa, un par di aña kaba, ami ku bo tambe nos ta moviendo. Ta bayendo. Aña pasá tabata ta un bon aña pa nos tambe. So nan nos mustra bo video di loke ku nos a hasi aña pasá. Hopi kos nos a hasi aña pasá. Ban chek e. tabata na Rincon, nos a hasi basta kos na Rincon ai pasá seka Mari tambe. Sí, hopi dushi, hopi dushi. Anto bo sa, anto pa e aña aki kosnan ta sero, Esther. Ya, pero ya, tin speransa, tin speransa, nan a bisa ku nan haña un vaksin ei, ban spera ku esei ta bai yuda ku kos por ta mas trankil i ku nos por lubida binti binti mas pronto ku ta posibel. Bo sa, anto aña pasá, no ta no pa broma no, pero e arti ora e artistanan bini di Kòrsou òf djafó ta nos ta akompañá nan no. Awèl si, Nos ta akompañá, nos ta akompañá Melania, Ku Boy Today. Si, ku Boy to nos ku Boy Today, nos a kompañá diferente, Tico Olivier, diferente, diferente. Si, si. Ke men di nos tabata tin un bon aña, aña pasá. Son Boneriano si tabata basta ketu aña pasá. Si. Pero, ya. Pero esei, ya vienen los tiempos buenos, pasobra mi ta kere tambe bo tin dos banda di e medaya. Na un banda e e bo ta sinti falta di e musiconan, bo ta sinti falta di e armonia tambe pasobra con cu bay bini e entertainment band ta bon idea si, pero no ta e mesun cos. No ta e mesun cos, no ta e mesun cos. Banda grandi semper bo ta bo tin e e e banda ta acopla, bo ta scucha tur e conan riba nan curpa. Bo tin e tension tambe, kico ta bay bon, kico ta esaki, bo sa cu bo por combina cu otro. Tur esei ta parti di e hasimentu di muzik. I tambe bo no por improvisá. Pasobra bo por improvisá. So, laga bisa den banda esei tambe pasobra nos ta papia papia di kosnan bon, pero kos ta bai malu tambe. Manera anto nos heme changa otro. Pasobra laga bisa tin bia e kantante bai aye nana, anto rei bo mester tin un brass section bon por ta pa bo bisa ta pa nan changa bo e banda pa e piesa sali bon tòg. Pasobra bo no por para mei mei di e piesa i bisa laga nos kuminsá di nobo. Imagina bo. Ta bai. Edsel, bo a traha ku diferente di e di musikonan grandi tambe. Mi ta mira aki riba e CV, ata e CV aki shona. CV musikal, no ta wega ruman. Si. Bobby Aley mi ta mira aki. Si, Bobby Aley tabata un di, o sea el a fayesé. Bobby Aley tabata un di e trompetistanan di mas destaká di di Kòrsou Antias. Bobby Aley a gana hopi kompetensha di na Hulanda nan ta pone kompetensha di wak ken por toka mas altu. Ken por Trompèt. Trompèt si, sorry, trompèt si. Pita, pi, ken ta pita mas altu? Si, e ta pita. Anto Bobby Aley ta gana e tabata gana e kos ei fásil, fásil e tabata gana e pitamentu ei. Tambe laga bisa nos a kuminsá ku e asuntu di salsa i gospel den kuminsamentu di e entrevista. Na Hulanda tambe nos ta tin un meneer ku a bini ku yama Papo Rivera, bo por google e, Papo Rivera ta un ta kanta salsa kristiana. Anto esei ta nifiká e ora ei ku e ritmo di salsa ta keda, pero bo ta haña e gospel den dje. Sí, e, sí, e letranan. E letranan, sí. I, i, i klave, den klave. I asina, esei a sosodé na Hulanda tambe ku ora Papo Rivera ta bini, e no ta bini ku su orkesta. E ta manda su areglonan, e ta manda e grabashonnan adelantá i nos ta pone un orkesta prepará pa ensayá e piesanan, den e kaso ei ami tabata lead e ora ei e piesa, ku mi ami ta hasi komo si fuera ku ta e ta kantando. Anto asina e banda ta haña un guia pa e banda por krei. Na momento ku esei ta kla, e ora ei ku Papo Rivera bini, esei a pasa, Papo Rivera ta bini laga bisa riba un djarason asina aki, anto Djabier nos tin ku ensayá, nos tin ku toka, tin toka. E ora ei nos a ensayá dos toka pa ta djarason ku djaweps. Djaweps asina ke ta bisa, ai e ta bueno, e ta bueno, no mester hasi nada mas. Asina nos a pasa. Anto e ora ei ami ta pasa bai kanta koro. Aha. Nos a Dennis Allison, Leo, Leo ku Reno Martes, si. Elvio, Elvio, Elvio Peters. Sí, Elvio Peters, sí. Ruman di Celso Peters, no? Ruman di Celso Peters, sí. Ossie, Ossie Henriquez. Sí. Que en paz descanse. Aha, ken mas mi ta mira aki? Martin, Martin. Ah, Martin Normington. Esei ta un, esei ta un saxofonista, un saxofonista renombrá di Inglatera ku tambe a toka salsa, pasobra nos a nos a hasié, e ta toka jazz eigenlijk i nos a konvensé pa bin toka salsa den banda. Tambe nos a toka ku Molote, Molote ta trombonista di. Afro Cuban All Stars di Compay Segundo ku Ibrahim Ferrer e gai nei e gai a toka ku nos a ke den mi banda na Hulanda Esei tabata e ba abo tabata maneha e banda ei si esei ta Salsique si ami tabata Salsique tabata bo banda si si korekto si esei tambe move rònt Hulanda si komo laga si anto tambe nos ta tin Takashi Takashi ta un gai trombonista tambe di Hapon. Ke men estilo Orquesta de la Luz, ke men di di e gremio ei el a bini Hulanda bin a pasa trombon. Ke men ta artistanan grandi. Akinan tambe pa graba ku ku Son Boneriano so pa graba akinan of pa graba ku Akinan ku Son Boneriano. Si, ku Son Boneriano so pa graba. Ku Son Boneriano so. Ta kua tabata e piesanan ku bo a graba? Nos a graba Como Tu. Nos a to, nos a. Como tu tabata un pieza di Ruben Blades mi tambe, no? Sí, sí. E ta di e album, pasobra ya mi bo e sa mi ta fanatico, da i e album Maestra Vida. Maestra Vida, e no a sali èk como un pieza, e ta parti di un, un pieza, di un, bo bisa un drama musical. Pues e ta manera un, un novela musical grabá riba un album di, di e tempo ei, un LP. I asina den e historia el a hinka e piesanan aden pa bo hasié. Kimen ta algu interesante, hopi dje piesanan. Pero e no tabata piesa apart grabá asi. Como tu, bo ta tin I como tu. Hoy se bebe. Hoy se bebe, si. Koi na mas? Bo a graba un bachata tambe. Anillo, Anillo. Esei ta un Anillo. Anillo tabata un komposishon di mi mes. E areglo original ta di Elvio Pieters, anto adaptacion di ta di di maestro bo bo persona, si. Si, corecto. Si, anto el anillo esey ta mi mes a scribi e letranan, tur esey tabata tabata ta un bachata. Tabatin un salsa na ingles tambe cu bo a graba, tabata di Si. Esun di Bruno Mars. Mi ta kòrda e nom. Korekto. Mi ta kòrda e nòmber awor aki. When I Was Your When I Was Your Man. Ah, si. When I Was Your Man. Si, esei tambe nos a graba. Pero fe dia mi ta aki na na Boneiru ta ta ku ku son boneriano so mi a graba ku mi ta kòrda. Bueno, shownan, nos a nos tempo a yega. Nos tempo a yega, nos tin ku nos tin ku sera. E tabata interesante trobe. Ami por ta sei fe den banda ki ora so nos ta bai dal un piesa mas pa nos sera kuné. Se bai dal kiko nos ta ban dal aki Edsel? Bisa. Incomparable. Inco ah bo para ketu masha ten. En tu vida no has de decir que contigo yo falso fui. No, no puedes negar que fuiste y serás mi único amor, mi vida la entrego yo a ti. La entrego yo a ti. Edsel Pieternella tabata hopi danki. Danki pa bo. Edsel, danki pa a ku tabata den programa awe. Tabata un placer. Kalke dia snegi, bo sa si bo bisa e tabata largu partu. Si, Edsel papia papia mata wee shownan. Bueno shownan, asina ku e invitashon ta pa otro siman, e mesun ora, mesun kanal, aki na Bonos TV, kaminda nos ta presenta bo otro artista Boneriano of ku ta biba na Boneiru, si e no ta boneriano e ta e ta biba na Boneiru si, of si e ta biba pafó e mester ta boneriano. Awe si. Nos ta topa den otro Dale Clave!